แล้วฮัลโหลเสียงมันเบาเหรอโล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 สวัสดีครับคุณไงแป๊บหนึ่งนะขอปรับตัวหน่อยคือตอนนี้ไปต้องต้องต้องเปิดตัดเสียงอย่างหนัก เพราะว่าแถวบ้านตัดหญ้าอยู่ครับนะวันจันทร์สอบอีกแล้ว ทำไมช่วงนี้สอบบ่อยจังเดี๋ยวนะเสียงมันเข้าแบบมเดี๋ยวลดลงก่อนเพิ่มก่อนลด1 2 3 4โอ้โอ้ยไอเสียงเกมอยู่ไปก่อนฉันจะฟังเสียงสตรีมกับเสียงฉันก่อนอ๋อรอผมไม่ได้มานานเลย ก็ยังสบายดีครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวลองปิดเสียงอะไรนะการตัดเสียงของเราดูโถจืดใช่ไหมได้ยินไหมใช่ไหมเสียงตัดหญ้านี่คือเสียงตัดหญ้าในการแล้วนี่เราก็จะปิดเสียงตัดหญ้าไว้เทคโนโลยีนี้ช่างดีจริงๆแต่ว่ารู้สึกว่าผมต้องพูดเสียงดังหน่อยพูดพูดสู้กับเสียงตัดหญ้าเอ๊ะทำคลิปสอนดีไหมเนี่ยเปิดอะไรนะเปิดการตัดเสียงอย่างอัจฉริยะของ NVIDIA โดยใช้ AI อืมเอาเป็นว่าถ้าไม่ขี้เกียจก็จะทำแล้วกันเล่นเกมเหรอเล่นเกมดีกว่าไปถึงไหนละเอ่มอะไรนะต้องทำอะไรเนี่ยโอเคเดี๋ยวเปิดไอ้หน้านี้ไว้ก่อนดีกว่าเผื่อเสียงมันต้องสะท้อนเสียงตัวเองไว้ก่อนโอเคมาไปที่สวัสดีครับบายครับมาใหม่ด้วยโอ้โหเอ๊ะไปไปสมัครงานกับบริษัทไม่ค่อยจะมาเฟียชื่อบริษัทก็ริวจินไม่ค่อยจะมาเฟียเลยเวลคัมจ็อบแอปพลิเคเคยมีประสบการณ์กี่ปีแล้วไม่มีเว้ยโปรดักไลน์ไม่รู้เหมือนกันว่าคุณขายอะไรเอ่ออะไรเนี่ยพิมพ์การพิมพ์คอมเก่งไหมมีเดียมละกัน education criminal activity เคยไม่ถึงในเรื่องนะในเรื่องคือเคยโดนจับแล้วคอมพิวซับมิดต้องไปอินเตอร์วิวได้วยเหรอโอ้โห
ต้องไปสอบสัมภาษณ์ด้วยนี่จะเอาขนาดไหนเนี่ยเกมโอ้ห้องสอบสัมภาษณ์ Welcome to Ryujin Industries. Can I help you? คุยกับคนนี้หน่อย You must be one of the candidates that Imogene Salzo is interviewing today. โอ้ยเสียงเอ็โค Her ไม่ไหว office is down เอา the ปิดดีกว่า hallway to my left. Take another left at the conference room, follow it around to the right and up a small flight of stairs. Then take a left and keep heading that way until you see her office. ฮะ Sounds ซ้าย like ซ้าย maze. ซ้ายเรื่อย So if you want me to walk you back there or have any questions, just let me know. ๆคำถามหน่อย And แล้วกัน hopefully I have some answers. ครูบอกว่ายักษ์หรือนางฟ้านะฮะแค่หน้าก็ไม่ใช่แล้ว โอ้ครูเขาตอบมายังไงล่ะครับนั่น ยูจินทำอะไร Oh, อ่ะ wow. You're serious? Well, Technology. Ryujin is the tech industry leader in the settled systems, mostly known for neuroamps, which exploded on the scene about. Other than that, our products include operating systems, security, various quality of life improvements for the home. We're like a full package. If you really want more info, I'd recommend reading up at one of the kiosks. They've got this company's entire history listed. เป็น At least Microsoft the นั่นเอง history they want you to know. คุณรู้หรือไม่ คุณอยู่ในเมืองแล้วคุณมองลงไปเหรอ เดี๋ยวนะ ไอตัวหัวใจตรงแชทมันบังเหลือเกินออกไงอะในเมืองแล้วคุณลองพื้น คุณจะเห็นเท้า ใช่ ก็เห็นเท้าสิครับ แหมถ้าเป็นบางคนอาจจะเห็นหน้าอกก่อน อะไรดิฉัน อินเตอร์วิวเป็นไงบ้าง Between you and me, I think Imogene is about done with the whole process. You won't believe the people we've been getting. I heard the hiring algorithm Yuko made approved all applicants. And of course, Yuko bailed when interview time hit. It's technically her job. And Imogene is furious. ตอบรับ ตอบรับทุกคน พอพอถึงเวลาเลยนะ พอถึงเวลาสอบสัมภาษณ์ไม่มา โถไม่ โอกาสมันก็50%ไม่ใช่หรอ มันโอกาสสูงไม่ได้ 50%มันต้องโอกาสปานกลาง โถเอ๊ะใช่เหรอ Oh, guess we're done here. ไม่ทางไหนนะเอ่อเดินตรงไป เดินทำไมต้องปิดกระจกแบบนี้ด้วย Better do this right. I don't want Yuko breathing down my neck about it. ไปทางซ้าย แล้วก็อีกซ้าย สวัสดีครับ คุณแฟนต้า นี่คืออะไรปึ๊บ My next assignment can't start ตรงนี้ด้วย enough. I hope you're more prepared than the last one. Have a seat. ใจเย็นนะ อยากไปนู่นก่อน Special project we're working on for the south. ให้นั่ง Keep ด้วย out of my way, and I'll keep out of yours. Follow me. Let's talk somewhere we can hide. อุ๊ยหุ่นยนต์ There's always work to be done. Pace นั่ง yourself. Make it a นั่ง fast. นั่งกดนั่งสินั่งคือแล้วอะไร All Big right, interview. just to get a few things straight here. I'm Imogen Salzo, Senior Operations Specialist here at Ryujin Industries. I don't normally do this, but my counterpart Yuko is indisposed at the moment, so here I am. คนมีเดี๋ยว We're looking for someone to fill an entry-level administrative position. Apparently, our algorithm We has lie, we failed lie, we us lie. and believes you to be a decent match.
which I'll take up with our technicians later. So, let's get this over with. Why do you want to work for Ryujin LVL สินะใครอยากได้เงินอะ I can appreciate an honest answer. And if you're hired, you'll be making far more than just a few credits. Provided you're successful, of course. This next one should be interesting, considering you marked having 0 experience. Zero experience Why do you consider yourself qualified for a job like this? อินเตอร์วิวจริงจังเลย ใครก็ทำได้แหละงานนี้ And judging from your application, I take it that's why you applied. Not that I'm going to argue since I feel the same. So, next question. How motivated are you to succeed? ก็อยู่ที่ว่างานจะทำอะไร Here at Ryujin, that's completely up to you. It's not unheard of for someone like you to reach an executive level position. Plus, we're pretty good at finding any untapped potential, so if there's a role we know you'll excel at, we'll find it. And finally, my last question. คำถามสุดท้าย If you worked here for 5 years, what role would you see yourself in? ถ้าทำแล้วอะไรเนี่ย ไม่รู้สิฉันคงไม่ถึง5 เดือนหรอก จำโกโจฮะโกโจกลายเป็นเนื้อสไลด์โกโจคือใครอะโกโจเขาเป็นใคร เป็นเนื้อสไลด์ซะแล้วแสดงว่าเขาเสียชีวิตแล้วสินะ ใจเย็นครับ Take your time. I'd say that's reasonable and not outside the realm of possibility. So look, since there's a million other things I'd rather be doing than this, not to mention that this isn't even my job, you're hired. ขอไปไม่ On รู้จั a ก probationary period, of course. Especially considering this criminal record of yours. First order. There's a meeting starting soon, and I need you to pick up the coffee order at Terra Brew. Fairly easy, so you shouldn't be able to screw it up. If there's a line, skip it. Tell them you're here for Imogen Salzo, and you should get served right away. งานแรกไปเอากาแฟ เป็นเด็กส่งกาแฟซะแล้ว ไม่รู้จักจริงๆคุณโกโจคือใคร หรือว่าเขาเป็นชนิดเนื้อชนิดหนึ่ง นี่คือการบินไปซื้อกาแฟ Cause any trouble? Yes? What? Thanks for choosing Terra There's a Brew. line here. What can I get you? ฉันมาออเดอร์ของ Oh, the Ryujin order. You must be new. What happened to Tomo? Did he finally get that I promotion? got fired is what happened. And this is the soulless suit they got to replace me. Tomo, I'm sorry. I know how hard you were working for that promotion. โดน 4 years behind a desk, getting coffee, kissing up 4 to that ปี high and mighty Ularu Chen, just to get replaced by this nobody? โดนไล่มาเอากาแฟแล้วเจอคนโดนไล่ออก แล้วอูลาเลเชนเนี่ยใครอ่ะ Don't even know your own boss's boss. Ularu is Ryujin's head of operations, or resident shark, if you ask me. If she smells blood in the water, you're dead. เกิดอะไรขึ้น Like, who knows? I looked at someone wrong. The coffee wasn't hot. They didn't even have the decency to tell me. They just had security escort me out of the building, like some criminal. ครับ
อะไรอะไม้เหตุ6%ไม้เหตุ6%แบตเตอรี่หมดสินะไม่รู้เหมือนกันฉันแค่มางาน Hearing that ad should have been the first sign they were gonna get rid of me. I bet Ularu was just waiting for the moment to hire you. And now that I've been terminated, it's only a matter of time before they send you after me. So I'm taking matters into my own hands. เกิดอะไรขึ้น It's either you or me. จู่ๆก็ชักปืนมาเลยโอ้มันไม่ชั้นหรือคุณหมายความว่าไง You don't just get to learn all the ins and outs of Ryujin operations and then just walk away. Even worse, I got fired. They don't let that kind of knowledge run around in the head of disgruntled employees. It's just a matter of time before they send you after me. So I'm taking matters into my own hands. เดี๋ยวก่อนคุยกันก่อนดิ You want to talk? I'll tell you what. You get one chance to prove you deserve this job. Change my mind and I'll walk away. Fail, and I think you know where this is headed. ฉันเก่งนะคุณโจมตีฉันน่าจะตายแน่นอน You can't be that good. Not yet. อ้าว Look, at some point, Ularu really will send you after me. Just promise me you'll remember กด this. ทีเดียวผ่านเฉยเลย When I came after you, I gave you the chance to talk me down. ทำไมฉันต้องเป็นคนที่เขาส่งมาให้ด้วยล่ะ Let's just say, Ryujin doesn't like loose ends. ไม่ให้ปล่อย She fired me, and now โดนไล่ออก she's gonna see me as a liability. And that's why it's just a matter of time before our paths cross again. Okay, and when they do, I'm just hoping you'll listen to me, like I listen to you. โอเคเดี๋ยวฟัง You're either one of the few good people in Neon, or you already know a thing or two about leverage. Just don't make me regret this. อ้าวคนต่อแถวไปหมดละ Hey, no worries on anyone calling security here. Take it from me, Ryujin will handle any drama that may come from this. You'll want to be sure to report it to them. โอเคเอากาแฟมาก่อน Yes, of course. Here it is. Oh, and please let Mr. Cho know that we did have the recommended maintenance done. I triple-checked the grind myself, and a mistake like that will never happen again. Need a pick-me-up? At Terra Brew, we've got you covered. Morning, noon, behold. The Emporium. Experiencing to the death degree. โอ้ยแล้วอ่ะ How's the news? เอาพนักงานมาเก็บอะไรนะ มาเอากาแฟ จริงจังอ่ะ โลเปจริงจังอ่ะ Just waiting for more info. As usual. ต้องมีหน้าต่างเหรอ แล้วหน้าต่างเข้ามาในห้องเลยนะ ไม่ใช่หน้าต่างออกไปข้างน I อก hope that coffee is still hot considering the time it took you to get it. You either need to learn this city or how to deal with distractions. So, what was the holdup? ทำไมถึงช้าล่ะ จะเจอ X employee อ่ะ Good answer. And the one I was hoping for, since we learned of the incident before your return. Your handling of the Tomo situation has caught some attention, and we'd like to try you out in a different role at the company. And since Yuko isn't here to object, your new position starts right now. เปลี่ยนเลย So, congratulations. You've been promoted. Not bad for your first day, right? วันแรกเลย ได้เงินเพิ่มใช่ไหม โปรโมทแล้ว position ชั้นใหม่ชั้นคืออะไร Explain. I'm promoting you to junior operative. Junior operative. The position is a bit more complicated and completely confidential. Your main เป็นความลับ duty is to add influence when necessary to ensure success of the business. Any questions so far? มีอะไรอีกไหม
at influence คืออะไร In any influence case where โอ้ a ย threat to success is Lin. established, one of us is sent out to create a more desired outcome. This may be through a conversation or presenting some new information. It's all very situational, as you'll soon see. โอเคทำไมถึงเป็นความลับล่ะ Like any good corporation, we consider what we do here to be a trade secret. If others knew and could mimic our ความลับ actions, ทางการค้าสินะ it would take away our edge. โอเค Really? Well, this transition may be easier than I thought. Now, let's get that coffee delivered. I'll gladly take mine. And since Yuko's still a no-show, feel free to keep hers. The other recipients are eagerly waiting for you in the conference room. อ๋อต้องไปคุยกับ Once ค you นอื่น finish ด้วยเหรอ talking to everyone, come back to my office, and I'll give you your next assignment. ทำไมโทโมถึงโดนไล่ออกอ่ะ Tomo Higashi was a technician here for years. He desperately wanted to be an operative. The truth is, he was getting overzealous in proving himself. He started writing up his own theories as facts and submitting them in his reports. It was only a matter of time before one of those theories proved wrong, and once we launched an investigation, it was all over for him. ก็คือเขียนผิด As technicians, we handle prep and post-op work, beginnings and ends. อุ้ยต้องประชุมต้องคุยทุกคนเลยเหรอโอ้โห Ah, coffee. You'd think we'd want to support our own subsidiary and get Coffee. tranquility more often, but Terra Brew it is. ซื้อเทราบูไปเลยไม่เหรอ For the past 5 years, Tranquility is a recent acquisition and we've only just begun to develop the brand. You may have seen how several vendors carry the product now. ซื้อเทราบูไปเลย Terra Brew would be a substantial purchase, but we fully intend to develop the Tranquility brand. Current projections are set to surpass Terra Brew within the next 5 years. Tea talk aside, allow me to introduce myself. I'm Lyndon กาแฟ Caldera, Chief หรือ Financial กาแฟ Officer. I'll กา be แฟ the one หรือชา deducting แทน expenses from your pay every time you manage to screw up, which hopefully won't be often. โอเคเข้าใจแล้ว Good. Then it appears we have nothing left to discuss. This introduction was not annoying. I hope our future encounters are as productive. คนที่เป็นใครนะ ลืมละช่างมันเถอะ Just what I needed. เอากาแฟไว้ Imogene said she hired someone new. I'm Genevieve, head of marketing and public relations. marketing ยินดีที่ได้รู้จัก Likewise. Anyway, it's good to put a face to the new operative. The only question now is how much work are you going to be? ทำอะไรอะไรนะ เป็นผลลัพธ์เท่านั้น Oh boy, วิธีการอะไรก็ได้ you're going to be a real handful. Just know that one screw up for you means a lot of overtime and sleepless nights for me and my team. So, any precautions you can take will be greatly appreciated. So, fetching coffee one minute and junior operative the next. Camden Cho, supply chain manager for Ryujin. We won't work together much, but as part of the same department, hopefully I'll be seeing you around. Nice to meet you. Yeah, it's always nice to put names to faces. And we rarely see most of the operatives around here. ไม่เคยเจอ operative เลย welcome to the team. Oh, and just a heads up, people in your position don't typically see the brighter side of Ryujin Industries. But rest assured, this is a great company, and the work we do goes toward benefiting millions. โอเคขอบคุณแล้วไบไซส์คืออะไรอ่ะ I get your point, but if anything, take comfort in knowing that you're the one deciding the methods behind your assignments.
Not only that, but corporate espionage is the norm. Ryujin just handles it better than most. Competitor operatives have done far worse to accomplish less. Okay. Please do. It's easy to get wrapped up in the bad if that's all you see. Of course, you'll be forming your own opinions as you go. Just keep an open mind. Oh, and thanks for the coffee. Coffee, finally. Well, let's have a look at you. ไม่มันใกล้เข้ามาแล้ว เสียงไม่อยู่ต้องเพิ่มพลังไม่ไหวเสียงตัดหญ้าต้องทูบเข้าไปเสียงตัดหญ้า If only pleasure was the word for it. I'm Alexis Price, head of the legal department here, and I'll be direct. Any legal troubles you cause as an operative, witnesses, getting arrested, are my troubles. So steer clear of law enforcement. We may have connections with Administrator Bayou and the Freestar Rangers, but they aren't the ones I prefer to abuse. พยายามทำนะฉันเหมือนผีไม่มีใครจับฉันได้หรอก Good. Then we should get along just fine. กลับไปคุยกับอ๋อเก็บทิชชู่ได้แต่ชาไม่สามารถเอาไว้ได้ทิชชู่ปากกาอะไรสามารถเอาไปได้หมดเลยหยิบไปได้แต่ขวดน้ำชาตรงนี้แก้วน้ำชาตรงนี้อย่าเอาไปนะตรงนี้ I hope I can wrap up this next assignment quick. The Razor Ball tournament starts. I hope you enjoyed your little meet and greet. I thought you'd like to know the execs who you'll be impacting while on the job. บ้าจะทำอะไรต่ออ๋อคนเขาเรียกอะไรนะพวกที่เราเซ็กอะคือแบบประธานหัวหน้ากรุ๊ปหัวหน้าแผนกนั่นแหละที่เหมือนกันคืออย่าโดนจับ That doesn't surprise me. Now that you've met a few of the execs, let's get you started. We've reason to believe that our friends at Kelt Corp are trying to hack into our R&D server, since we're both competing for a contract right now. อ๋อเราจะทำอะไรนะเขาเรียกอะไรอ่ะแย่งคอนแทคภาษาไทยเขาเรียกอะไรสัญญาอย่างเนี้ยMy words exactly. We can't allow them to win the contract, nor can we allow the action to go unpunished. I'll be giving you a data slate with a file that you'll need to upload through one of their computers. โอเคฉันจะทำเดี๋ยวนี้แหละ Remember, this is confidential. We can't have anyone at KeltCorp getting suspicious. When all is said and done, it should be as if you were never there. Here's the data slate. Good luck. เอาดิจิพิกให้ด้วยแฮะ Make it quick. I have a deadline. ต้องไปเขาเรียกอะไรนะไปอัพโหลด ใส่เครื่องคอมตรงๆอย่างโหดเลย
Hamza kept pestering me about his damned missing slave. Like security's got time to track something like that. If the gangs can keep on killing each other. จู่ๆ activity ก็ขึ้นมา Be careful if you run into those ecliptic jerks. เควิคอปเช็คก่อน Something I can do for you, love. If you're here to buy, I'm afraid we only sell direct to retail. Nice visiting with you. Can't talk. I've got a deadline coming up. What do you want to do for the break later? deadline I don't know, Sorry, but I gotta I'm get busy out at of the moment. here. It's been non-stop interruptions since this morning, and I'm not spending another break at my desk listening to Cody eat with his mouth ใคร open. เห็นเหรอจู่ๆเดินคนอื่นเขาเดินเข้ามาห้องออฟฟิศ Well, I ง่าย worked ๆ forเนี่ยนะ months. You know what? Screw it. I'm going to Terrabrew right now. ไม่มีใครจับเขาเรียกอะไรอ่ะ security ไม่ดูอะไรเลยมาตึ๊งอัปโหลด Yeah? I'll go with you. We can pick up an extra for Chloe if she asks. Okay. ออฟฟิศเล็กจัง Ever run into spacers? Scumbags and scavengers. They're like vultures. บริษัทขายหินเหรอ Have you tried one of our advanced television? ข้ามโลกข้ามไอช่องปล่อยนั่นแหละเอ็กซอร์อะเนี่ยช่องระบายอากาศพอปรับไอตัดเสียงแล้วเสียงหัวเราะไม่เข้าอ่ะ ดูเสียงหัวเราะก็อย่างเบาเลย ต้องทำยังไงดีอ่ะกลับมายังฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล1 2 3ทำไม1 2 3มันไม่ขึ้นอ่ะ โอเค โอเคถ้าอันนี้น่าจะผ่านอยู่ อารมณ์แบบเมื่อกี้มันตัดเสียงซะหมดเลย เสียงหัวเราะอะไรก็ตัดไปหมด โอ้ This report isn't bad, but you're going to need more supporting evidence. If Alexis asks about me, Imogen's a stickler for I am details. not here. Hey. Well, look who survived their first assignment. How'd it go? Anything to report? ไม่เป็นไรไม่มีอะไรจะรีพอร์ตหรอก Missing piece. Not a single setback. ไม่มีอะไรเลย I knew you were going to be perfect for this job. If you recall, setbacks mean a lot of things for a lot of people. Payoffs, cover stories, cleanup crews. You get my drift. The cleaner your work, the more intact your payments stay. I'm sure you understand. โอ้ยโอเค clean work maximum payout สินะ ยิ่ง clean ก็ยิ่งได้ตังค์เยอะ In the meantime, I'll make sure that slate is properly disposed of. So, now that we know you're capable of handling some light cyber mischief, ไซเบอร์ไม่เชฟ try your hand at a little framing. framing And I'd argue that arts and crafts is exactly what we do here. คนละ Just เฟร on a ม much higher level.
One of our subsidiaries, Arboron, is currently competing for a contract against Laredo. Now, the buyer likes to keep their associations clean and will be sending a representative to Laredo in Aquila City for an ไปที่อากิ evaluation. ล่า We just need you to visit their office first and accidentally leave behind some incriminating evidence against their company. วางหลักฐานปลอมโธ่ Oh, the best part is we don't even have to fabricate this information. อ๋อมีอยู่แล้ว We're just exposing what Laredo would rather keep hidden. Here's the slate we need you to plant. โอเค It holds confidential files that'll cast the perfect negative light on our friends at Laredo. Now, get going. อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่หลักฐานปลอม เป็นหลักฐานที่เขาเรียกอะไรนะปิดห้องประชุมปิดสิประตูเปิดได้ไหมเป็นหลักฐานที่มีอยู่แล้วเราแค่ไปเปิดเผยเขาเท่านั้นเองไปที่ไหนนะอากิล่าปึ้งYour ship's not as bad. Council of Governors. ไปเจอกับอ๋อเรนโดไฟอาร์มเซฟก่อน Might want to steer clear of the stretch. Lots of crime over there. สวัสดี Please, let me know if I can be of service. ขอ Here's ดู what ของ I หน่ have อย in stock. แล้วก็ขาย ขายให้เนี่ยเงินหมดแล้วหมดอย่างไวขาดทุนนิดหน่อย So แต่ we ก็ had ขาย to ไป clean up the graffiti on the range again. Why don't we just close it down? It's not like it gets much use. You meet all sorts of I need Aquila some City. place to put the prototypes through their paces. It stays. But you know, stretch trash will come back and loiter. Or worse. Let them. A few beer bottles and graffiti is the least we owe them. Yes, Miss Lance. Just do you talk to Miss Lance if you want to make a purchase. ชั้นบนเหรอชั้นบนอยู่ตรงนี้โอเคโอ้ยล็อก If you're looking to browse, you're in the wrong spot. The sales floor is downstairs. เซฟปลดล็อก เอามือเอื้อมไปปลดล็อกเหรอวะ พี่ผิดเฉยเลย โอ้ยโนวิดยังพลาดเลย อย่างแย่อุ้ยหันไปนู้นปิดประตูกันดิจิพิกใช้ได้ทั้งคอมใช้ได้ทั้งอะไรนะคอมเอ้ยใช้ได้ทั้งคอมแล้วใช้ได้ทั้งคอมหมายความว่าไงวะเฮ้ยไหนก็ไหนละขอเข้ามาดูหน่อยอยากดูว่าคอมคุณมีอะไรน่าดูบ้างเลยอ่ะพลาดบ่อยจังวะ
ปึ๊บปึ๊บปึ้ง security training อัปเดตโน่นนี่นั่นโถไม่มีอะไรเลย ไปแล้ววางเขาเรียกอะไรนะ วางหลักฐานทำไม exit อยู่อย่างเงี้ยมันมีให้พลิกล็อกก็พลิกล็อกสิไม่รู้เหมือนกันว่ามีไว้ถ้าพลิกล็อกอะไรไม่ใช่อันนี้แน่นอนห่วยก็ยังอุตส่าห์พลาดเนาะโอ้ยทองแดง shooting range โอ้โหที่ซ้อมยิงโอ้โหที่ซ้อมยิงอย่างดีเลยแล้วทางลงคือทางไหนอ๋ออยู่ทางโน้นช่างมันโดดลง We got to pay Russia anything? No, as long as you clean Seems up like the after Crimson yourself. Fleet is She don't everywhere these mind. days. That's awfully kind of her. Mrs. Lance is a killer through and through. Nice grouping on that last one. That way. Yeah, the site was They can off and strike to the any- left. I dialed it in good. Same time next week? You know it. อ๋อระยะมีปืนให้ใช้ด้วย We're done if you want the range. โอเค เป็นอะไรนะ ห้ามยิงตรงนั้น มียี้ด้วย ลืมเลย อยากดูว่าร้านขายปืนอะไรบ้าง The UC can't be that bad, can it? I think you'll find that. Let's get you set up. ไหนดูสิโอ้โหแอดวานซ์ทุมสโตนเฮดเรนเจอร์ทำไมมันไม่เป็นแอดวานซ์ขึ้นมาวะคือแบบ You keep everything on the level and we'll get along great. โอ้ยประตูยูติ้งเรนแล้วยานผมอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นนี่อะไรอ่ะคลาสสิกร็อกอ้าวโถแค่บ้านเก็บของวาร์ปเถอะไม่วาร์ปนั่นแหละ จะบอกฟาทาวิลวาร์ปแหละไปที่ริวจินกับบริษัท You wanna see how she วางกับ วางราคานู่นนี่นั่นคือเรื่องจริงอาจจะยากนะ แต่แบบในฐานะที่มันเป็นเกมแบบเนี้ยมันง่ายมากเลย Just waiting for more info. As usual. I was hoping you'd show up soon. Is it done? ทำเสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้ว Excellent. I'll let Ularo know that we can start moving forward with our negotiations. Now, I think it's time to examine a different set of skills. โอเค มีอะไรต่อล่ะ Nice to see I haven't worn you out yet.
Your next assignment is to find the security chief and use some creative thinking to obtain their security keycard. And when I say creative, I don't mean with a weapon. Either look the part and be persuasive, or be quick with your hands. ขโมยโอเคเดี๋ยว Good ไป luck. เลยละกัน I'm sure you'll be able to get that keycard without incident. Just remember, if anything does happen, it's up to you to bail yourself out. ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็หนีเองนะ Hope As Tech technicians, we handle prep and post-op work. ไป Hope Tech เลยเหรอ Hope Town กำลังยิง CEO Hope Town ไป I don't want to hear any complaints. บินโอ้ย Keep an eye on your valuables. ใน security key card ยังจะมีเสียงอยู่นะลิดลิดที่นี่ที่ไหนที่นี่คือห้องน้ำ เดินเข้าห้องน้ำหน้าตาเฉยมันเกี่ยวข้องเท่านั้นเกี่ยวข้องเท่านั้นเราก็เดินคอยปึ๊บเปิดประตูเซฟก่อน I got my eye on you. สวัสดี You need help with something. ขอถามหน่อยนะ อยากได้ security key card I อะ hate to disappoint you, but I'm not big on doing favors for people I don't know. ไม่รู้จักอะ งานฉันเป็นเนี่ยฉันต้อง If อยากได้จ saving ริง your job requires a security key card, I think you've got bigger problems. เดี๋ยวเราเข้าใจกันได้นะคุย I thought I made myself clear. I hear you, but อ้าวไม่ผ่านเฉยเลย you really don't have anything. เฮ้ยทำไมสี่เลยอ่ะ Give me a second. I'm fine. The key is yours. Just to remember to bring it back, or I am reporting you. ขอลองหน่อยขอลองอีกอันหนึ่งนะขอลองอีกวิธีหนึ่งดิต้องอีกพ็อกเก็ตแล้วก็ย่องเข้าไป You're under arrest. No sudden moves. 70%นะเว้ยเฮ้ยอย่างแย่เลย 70%แล้วทำไมพี่พ็อกเก็ตตัวกูต้องอัพเวลด้วยวะเซฟเลยขี้เกียจเรียบร้อยโยเก็ตหุ่นยนต์ได้ปะไม่ได้ ใครที่เทคผมอ่ะอ๋อ หันหน้ามาชัดเจนเลย
เซฟอู้อีกพ็อกเก็ตใบ31กะลีใหม่ อะไรวะเนี่ย50%อีกพ็อกเก็ตเว็บพอนอย่างเวอร์เลยสามารถถือสามารถขโมยอาวุธที่เขากำลังถืออยู่ We'd be dust. ปึ๊บกลับที่ทำงานขโมยหน้าตาเฉย บินกับบริษัทโอ้เสียงฟิลิปดังจังโอ้ยฮัลโหล Hey there. Got that key card for me? ได้คีย์การ์ดมาแล้วยัง นี่เลยคีย์การ์ด Now we're talking. Not bad for a novice. I think you're ready to kick things up a notch. And your timing couldn't be better. Good. It's time for a change of pace. เปลี่ยนอะไร This ล่ะ next assignment requires a bit more discretion for 2 reasons. First, you'll be dealing with high-level executives, and second, you'll be in the Astra Lounge here in Neon. Neon Astral ทำไมเอสราวมันมี If you อะไรหรอ haven't already heard the name Benjamin Bayou, you'd better get เบนจามิน familiar. เบยู The man runs Neon and has ties to anything significant here, including Ryujin. The trade tower is his baby, and the Astra Lounge is the heart and soul. You do anything to scar that and make a scene, I guarantee it'll come back to haunt us. Okay. The assignment is pretty easy. Ourง่ายๆเลยนะ techs failed to uncover a potential deal between Infinity Ltd and Quantum Synergies. Your job is to make sure that deal fails. อ้าว บางคนอาจจะต้องโดนไล่ออก Infinity กับบริษัทอะไรอะ Infinity Ltd is one of our aspiring competitors. They have products in several similar fields, ships and neuroamps being the exception. Quantum Synergies specializes in ship operating software. We don't consider them a major competitor since their product line is so narrow. If the two are meeting to work out a contract, that tells us Infinity must be looking to get into the ship business. And we'd like to delay that, if we can. ขอให้ช้าลงหน่อยก็ได้ That's what we're hoping for. You'll be speaking with Quantum Synergy's Executive Director Zola Adisa and their Financial Manager Arthur Cruz. I'll be giving you a dossier on both. I strongly suggest you read them for talking points. and ก่อน talking point okay Exactly. Those lines are most likely to sway Zola and Arthur away from Infinity, not to mention give them a gentle nudge in our direction. The Infinity Ltd rep is Nina Hart. Nina Hart. I'll also be giving you an altered version of her presentation to swap out with the original. We've changed several figures, just enough to cause sufficient confusion throughout their meeting. สวา presentation เลยเหรอ โอเค เอา Whenever เอามา executives จาก are ไหน faced ล่ะ with numbers that don't properly match up, any faith they may have had will falter.
Finally, I recommend dressing appropriately, so I've taken the liberty of having a suit made for you. เราสูตรให้เลย Absolute discretion on this one. I don't want any SSNN broadcasts about murder in the Astral Lounge. Got it? โอเค I bet you are. Just remember to keep a low profile. Don't Low let profile the เลย Astral Lounge distract you too much. ปิ้งในชุดไฟเนสวิดเดสูตรโอ้โห10%เลยเว้ยแต่อันนี้มันกันกระสุนดีกว่าเยอะเลย หุ่นยนต์นี้เดินมั่วจริง ต้องอ่านอะไรนะ โดยเซอร์ได้มาตอนไหนอ่ะ คือแบบเริ่มเยอะเกินไปแล้วอ่ะ ตัวทีเหรอ ไปไหนแล้ววะนี่เหรอ Filming Man Talking Point ต้องจำได้เหรอ เอาไงดี มีสกินเลยแล้วกัน หัวแล้วก็อีกอันหนึ่งไม่แค่นี้ก็พอ แล้วก็ปิดไม่ใช่ไม่ปิดปึ๊บโอเค แล้วก็แปะไว้ มีสกินเซฟไปเลย จดไว้ ว้าวเฮ้ยกดไม่ไป ยิงผ่านนีออนแล้วก็ไปแอสโตรราวโอ้ยผับแล้วกัน ระยะ Welcome to the Astro Lounge. สวัสดีคุณ
โซล่า Someone came dressed to impress. Here on business or just out to escape? ทั้งคู่แหละ Ah, same here. Nothing like a business trip paid in full, especially when there's good downtime. That would be Infinity Ltd. Infinity Ltd เหรออ๋ออันนี้เลยเหรอ Risky, you say? Risky ยังไง By ล่ะ all means, enlighten me. Cheap version นะ Cheap is a word quantum synergy should never be associated with. I believed our team had thoroughly researched Infinity, but your comment gives me pause. Infinity ไม่มีเวอร์ชันโอ้โห Their instability was cited as a pain point, but one we could deal with. However, upheaval always comes with its own series of issues, and Drexler has yet to prove he can provide the consistency that I would prefer. Perhaps it really is more than I'm willing to undertake. A surprising conversation, and one I would never expect from someone such as yourself. I suppose the old saying, never judge a book by its cover, ต้อง is appropriate. อันนี้ด้วย It seems I have ต้อง quite a bit to จำ reconsider. ที่ไหนได้โถ So it looks like the pleasure aspect of my trip needs to be postponed. Thank you for the insight. ด้านบน VIP เอฟก่อนแล้วค่อยเดินเข้าไป Hello All these years and Bayu hasn't let this place slip a single notch. The man knows how to run a business. เป็น businessman เหมือนกันนะ Well, I take that as a compliment. Coming from someone as well dressed as yourself. You either got great taste or great connections. Maybe even both. Tell me, you don't happen to work for Infinity Ltd, do you? ไม่ใช่อ่ะ Got something against Infinity, I take it. I'd love to hear your reasons why. reason มันเป็นไงล่ะ That's an awfully big claim to make. You'd have to have some inside details on their operation. However, it does match some of my เป็น own เหมือนกันเลย research that I've been... ยูจินดีกว่า Aren't you the resourceful one? That number tracks with the insider details I've been getting. Look, it was nice meeting you. But it sounds like I need to take another look at some data before I head into this presentation of theirs. See you around. And maybe next time I'll be doing business with you. จู่ๆก็มีคนมาคุยอันนี้ก่อน ไม่สนใจหรอกว่าไปทางไหนอ่ะ อ๋ออยู่ I ตรง know นู้ your น type. The freewheel in space. Must be nice. ล็อกด้วยเซฟก่อนเข้าไป ทำไมมันไปที่อื่นนะอ๋อ Take it easy. Hey, you wanna dance? Don't worry, it's gonna be fine. You've done this 1,000 times, right? กำลังคุย เข
เขากำลังคุยอยู่เราพี่พ็อกเก็ตมันไม่ได้เหรอวะโธ่เข้าไปเลยอะหลับแล้วก็กลับสวัสดีพวก Stay out of trouble or we'll have a problem. ขโมยตังค์ I really lucked out. I could never afford this place on my own. เอ้ยคนทั่วไปมีตังค์76เอง โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ได้หยิบปืนไม่หยิบปืนไม่หยิบปืนติดโอ้โอ้โอ้กลับขึ้นไปคือ Ready to เซ report? ฟก่อนคุยรีพอร์ตกลับมาบอก Well, แล้ that ว wasn't too bad, was it? ให้โอเค You're a natural. I'm not just saying that because I hired you. มันก็ง่าย The ไป Astral Lounge can be overwhelming for some. Tie that in with manipulating people who are the equivalent of their boss's boss. Most junior level ops would start to show their cracks. Overall, not bad for your first high-profile assignment. You even earned yourself a bonus, which Lyndon was more than happy to give. Don't mention that out here. Follow me. Let's talk somewhere more private. ลินดินคือใครอ่ะ Don't tell me you forgot already. Our financial guru? Also, if you ever want an honest opinion about anything, just they're honest to a fault, and often give their opinion on something whether you want it or not. โอเค It's ขอบ well คุณโบนัส deserved. Just keep making me look good, and there'll be more where that came from. But no rest for the weary at Ryujin. We've got a decent backlog of assignments, and they just keep coming, so I hope you're still good to go. At least this next one will be a break from all the chatter. ต่อไปไม่เป็นไรเลยไหนซื้อที่อันต่อไปล่ะ Your next assignment is to remind the competitor of their place in the corporate food chain. Some call it retaliation. ดีที่ I like to think of it as tough love. โอเค Most corporations live and die by public perception. Trusted products lead to a good reputation, which leads to profits. And, like it or not, we're all here for the profits. Your assignment is to plant an ARC device. ARC The device. ARC will allow us to frame our competitor for gross negligence and tank the public's perception. Go negation You're not wrong. Believe me, we don't take these assignments lightly. They're also one of few that Masako herself needs to sign off on, and only our most trusted operatives receive them. You just need to plant the ARC and avoid detection. Our technicians will handle the rest, and they're instructed to avoid as much harm as possible. นะดีไว้โอ้โหไปพบเช็คอีกแหละเมื่อกี้ให้อะไรมาเมื่อกี้ให้อะไรมา
อกี้ให้เป็นอะไรมาให้อะไรมาก็ไม่รู้ ทำไมมันมีดกับขวานอยู่ในตัวด้วยวะไปพบเท้าอีกแล้วเอาไปข้างในกาแฟวางไว้ตรงนี้ได้ด้วยเหรอเอาของมายัดก่อนนะแล้วไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกที่มีน้ำหนักอะใส่เข้าไปอันนี้ใส่ไม่ได้อันนี้ก็เควสอีกโอ้ยมาเควสต้องมีนักหนาเลยวะเดี๋ยวนะเรนเจอร์เบสมีน้ำหนักด้วยเหรอวะทำไมมีน้ำหนักทำไมเหรียญตาเรนเจอร์อิว I don't want to hear any complaints. ดิโอ้ยอยู่ตรงนู้นแยะอันนี้มันห้องน้ำอ๋อต้องไปปักในยาเลยเหรอปึ๊บโอเคอะยานกำลังสร้างเลยปึ๊บ You didn't hear this from me, but those ecliptic mercenaries, the factions use them sometimes. Freestar Collective and UC both. That's why they give them a wide berth. Ask me. Those murdering assholes should be blasted into space dust. ปิดประตูแปะง่ายไปไหมง่ายเกินSecurity เห็นด้วยนะไม่มีแบบเฮ้ยคุณเข้ามาทำไมไม่มีอ่ะเดินคุยกันเฉยเลยโธ่ระบบเกมมันไม่เอื้อกับเล่นอะไรแบบเนี้ยขโมยชุดได้ไหมวิคุณเงินเยอะเหลือเกินมัตเตอร์เลยเหรอคอมล็อก Hey there. Got an update for me? ได้อัปเดตแล้วแปะไว้แล้วอาร์คดีไว้อะ Now I can let Masako know how much she'll enjoy watching the news tonight.
Now, on to the next, right? อันใหม่เลย Oh, but before I forget, the results of your Astral Lounge escapades are in. I'm happy to say that the deal was officially called off. Misako was very pleased with the outcome, so she arranged the bonus through Linden. Apparently, you said all the right things when it came to Arthur. Quantum Synergies actually reached out to us to negotiate the potential deal. โบนัส You earned it. So, back to business. มาอีกแล้ว In order to stay on top of the market, we have to know what our competition is doing. The next assignment requires a more brute force approach, since the chances of them sharing that information is unlikely. Okay. Good. Luckily, there aren't many, besides the usual. Your target is a prototype schematic for a new engine that Trident Luxury Lines is working on. According to the rumors, it's projected to be 17% more efficient than any engine on the market. The current schematic was sent to their star yard to begin prototyping, so they could be in the office area or the factory floor. โปรโตใช้ You'll find the Trident Luxury Line star yard orbiting Aquila in the Cyance system. Remember, same rules apply. โอเคลินดินอยู่ไหนลินดินฉันอยากได้โบนัส I've got my eye on you. นี่ไม่ใช่ If you happen to see Lyndon on this floor, give a girl a heads up. I warned people that Tomo was unstable, and look what happened. อ๋อมีช่องแอร์ด้วยอ่ะทำไมเปิดไม่ได้ลินดินอยู่ไหน Hey there. Good to see you again. สวัสดีมีอะไรใหม่ไหม Nice to catch you in the office. All right, back to work. กลับไปทำงาน Keep out of my way and I'll keep out of yours. This intel could blow a whole operation out of the water. I better do this right. I don't want Yuko breathing down my neck about it. ออฟฟิศอยู่ไหนออฟฟิศคุณลินดิน Listen, Imogen and Yuko run a tight ship around here. ออฟฟิศเทคนิคเชียน Supply chain disruptions in the Cyance system. เปิดประตูห้องเก็บของ Don't wander into any restricted areas. Don't cause any trouble. ที่นี่คืออะไรห้องน้ำข้างล่างนี้เป็นไงอ่ะ I've got my eye on you. เปิด security Don't cause any trouble. ห้องขังมีลงไปอีกเหรอ So much safer with one of those drone security robots. Yeah, I wonder if the Tranquility will don't wander in any restricted areas. I got to meet Tranquility's blend master. Tranquility has some job Customer for life. We'll find out soon enough. And I'm sure you made his day with the sale. Now let's start. นี่อีกบริษัทแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อบริษัทหุ่นยนต์ Robots are always so efficient. Busy, busy. busy ห้องเก็บของเหมือนกันบริษัทหุ่นยนต์ลินดินคือคนไหนอ่ะ You're having a nice day. Robotics is my passion. Sometimes I dream of getting back home. Need something? Keep out of my way, and I'll keep out of yours. It made me turn in my engineering degree. Keep out of my way, and I'll keep out of yours. ซีเนียร์ออฟฟิศทีฟเท่านั้นที่จะใช้มิชชั่นบอร์ดได้
เปิดเข้าไปไม่ได้ As technicians, we handle prep and post-op work. Beginnings and ends, as it were. แล้วคุณลินดินน่ะคุณลินดินอยู่ไหนสแกนซะเลยนี่โอ้โหแกนนี่ไม่ใช่ Don't wander into any restricted areas. I heard about your run-in with Tomo. Don't cause any trouble. You never learn. Good luck with your future assignments. I'm a little busy right now. เอ้ยลินดินอยู่ไหนฉันอยากได้โบนัส I warned people that Tomo was unstable, and look what happened. That'd be a good way to gather intel. ตรงนั้นเข้าไปยังไงอะมันต้องมีทางเข้าสิมีคนเดินอยู่ทางนั้นด้วยโอเคแล้วข้างบนคืออะไรอ่ะคนเต็มเบยไทโยเหรออ๋อไทโยเอสนอร์ดไปชั้นบนสุดใช่ไหมใช่แล้วไอ้ชั้นล่างฮะทีนี้มองไม่เห็นOperation Lobby ไปพบเท้าแหละ ฮะอ๋อต้องไปนู่นไปสตาร์ยาร์ดApproaching ship, you've entered Freestar Collective Space. Maintain your current course while we scan for contraband. แล้วสตาร์ยาร์ดอยู่ไหนอ่ะ Scan complete. Go ahead and land. อยู่นู่นบินเมื่อไหร่จะด็อกได้ Greetings, Captain. แล้วก็เดินเข้าไปเอา Welcome to Trident. เดินไปหยิบในออฟฟิศโง่ๆ Excuse me. ก็ดีดีเทคว่ะให้ดีเทคชั้นไม่คุณคอฟฟี่อย่ามองทางนี้คุณคอฟฟี่คุณต้องไม่มองแล้วเมื่อกี้ใครมีคนลุกจากเก้าอี้วะเฮ้ยปิด
เมื่อกี้อะไรอ่ะจู่ๆก็ดีเทคแล้วก็จู่ๆก็ฮิดเด้น แล้วแบบกลัวคนทำไม่ได้เกินไปไหมดูบาลานซ์มิชชั่นเดของที่ต้องปลดล็อกมันอันนี้ทั้งหมดเลยอ่ะมันเป็นโนวินหมดเลยอ่ะไม่มีการแบบ Yes, yes, it's a singular honor to meet me, I'm sure. คุณเป็นใคร What are you doing here? Philippe didn't say I should be expecting someone. This is the very heart of Trident. ก็มันไม่มี Yes, yes, goodbye. มันไม่ได้ล็อกนี่ฉันก็เลยเข้ามา อย่างฮาเลย Take it easy. If you need something, speak with Philippe or Gia. ทำไมมีกระสุนด้วยวะเฮ้ย employee อ่ะกลับไปเฮ้ยมันไวมากเลยอ่ะไปตรงนู้นไปตรงนี้แล้วไปตรงนู้นแล้วก็ไปตรงนี้แค่นั้นเอง This is Free Star Space. Please hold your current speed and heading while we scan you for contraband. โอ้ยต้องสแกนด้วยเหรอ All right, we're done. ลงพื้น Quit staring. Duels Goods has a full line. เควสมันคือถ้าไม่มีสตอรี่นี่คือแบบไปเก็บต้นเก็บนี่เก็บต้นไปนั่นมาเอานั่นมาเอาอะไรนะเอาหลักฐานไปวางสิ เฟส Just the person I wanted to see. เป็นไงได้ไหมนี่แหละ And we aim to keep it that way. I I need to didn'tรู้ deliver เรื่ this อง to เลย Lena so she can start the reverse engineering process. But first, Ulara wants to see you. I've upgraded Ularu. your security level so you can access the executive floor, where her office is. Tellไป her ข้างบนได้เลย assistant Maeve you have an appointment. I won't be far behind, in case you get lost. จะตามไป Make it quick. I have a deadline. ท็อปซีเครดมิชชั่น I'm a little busy right now. ไปที่โอ้ฉันอะไรนะ My company's future might be riding on this deal. Welcome to Ryujin Tower. If you need to make an appointment with Miss Chen or Miss Imada, please speak to my colleague Maeve. Please let me know if there's anything I can do to make you. The custodians just finished polishing everything. Thanks for visiting Ryujin Tower. Enjoy your day. I think that was the single most stressful experience of my life. ลูกค้าเยอะจัง I'm glad we're making an effort in our ดิ appearance น today. อยู่นี่นี่เอง I see we have an operative who can appreciate. โอเค I always hold a certain amount of. In the effort of making small talk, I hope you're enjoying your newly. Our operatives are quite the. You're proving to be quite the. We have that in common. I believe I've met my social quota for the day. Perhaps we'll chat another. อ้าวไม่ได้เงินเหรอ โอเค อุ้ยตู้เซฟ โอ้โหห้องประชุมชั้นบน If only there were more hours in the day.
นี่คือห้องอะไรโอ้โหห้องไฮเทคซะเราไปเจอประธานอย่างไวเลย Can I help you? เฮ้ยมันไวมากเลยอ่ะอุ้ยไหน Name and appointment. ชื่อและอันนี้ไซเอ็นฉันจะมากับ Confirmed. Ularu is wrapping up a meeting with Genevieve. You can wait here or in the lobby area. I'll let you know when she's ready to see you. I see Imogen Salso is supposed to be with you. I'm right here, Maeve. มาแล้ว Good. It should just be a moment. Well, sooner than I thought. Looks like Ularu's ready now. อ้าวเดินเข้าไปเลยเหรอ That leaves us with only one option. God, Ularu, is that always your response? I don't want another PR mess on my hands. Yes, Viv, because you're too good at your job. No. We can talk details later. My next appointment's here. Fine. But you can break this news to Alexis at our next meeting. Good. You're finally here. The one I've been hearing so much about. I'm Ularu Chen, head of operations here at Ryujin. So tell me, what do you think of your new job so far? งานใหม่เป็นไงบ้างก็เป็นงานแหละ And that's an answer. Not the best, but certainly not the worst. At least I can assume you're not out to tell me what I want to hear, which is somewhat refreshing. Now, my dear Jeannie here says you've been through the basics of what we do and pulled off success every time. 5 successful standard assignments and 1 specialized. And on top of all that, a flawless record. It's no wonder they love you up here. I happen to have a personal assignment that I'd like to send you on. One that involves meeting up with an outside contact. Jeannie seems to think you're more than capable of handling it. He's the best operative I've ever hired. Let's not forget the only operative you've ever hired. Meeting with outside contacts isn't always as straightforward as your past assignments. Some can be fickle or demanding, so you'll need to decide how to handle them and what decisions to make on the fly. โอเคเดี๋ยวไปทำเลย Because if not, I can't imagine we have much use for you here at Ryujin. Your contact is Simon Rychek. He claims to have information on a new project that Infinity Ltd is working on. He said it's a game changer that Ryujin would be especially interested in. So his asking price is the big thing to consider. Finance will reimburse up to 1,000 credits. So if you have negotiation skills, use them. 1,000 เดียวโอ้โห reimburse เป็นไง You get reimbursed once the assignment is complete, but the immediate cost is on you. If you don't have the money by now due to poor financial skills, I can only hope you're negotiate. Now, in order to confirm your identity, Simon prefers code phrases. What fate? I'll let Jeannie give you the details on this one because the concept is just beneath me. Simon is into sports, so he enjoys any opportunity to talk about them. At some point, he'll casually say, "Looks like the Galactic Raiders are the #1 pick for the Universal Championship this year." You get to respond with, "Razor Derby is the only real sport." Got it? Okay. You'll find him in Sidonia, so I hope your ship's fueled. Just look for him above the Lux condos in the plaza. You spoke very highly of this one, Jeannie. Let's hope he doesn't make a liar out of you. Now, if you'll excuse me, I have some things to take care of. Thanks for the vote of confidence. ปืนโอ้ปืนธรรมดาปิดประตูให้อ่ะ Well, that wasn't too bad for your introduction. What do you think of Ularu? เวลาคือใครก็ดีนะ She does, doesn't she? You caught her in a good mood. Let me know if you have any questions regarding your assignment.
and enjoy your time in Sidonia. It's certainly no neon. ไซมอน I คน worked with นี้ใคร Simon a อะ lot in my time as a field op. He's a perpetually grumpy man, but I think he just likes to... Getting close to people isn't a luxury he can afford in his line of work. โอเคจีนี่เหรอ Careful what you say in some areas. จีนี่ For you? No. Only Ularu calls me that, and it's not up for negotiation. แค่คนเดียวเท่านั้น เข้าไปไม่ได้โอ้ช่องแอร์ช่องแอร์ช่องแอร์ เข้าไม่ได้โถไปซิโดเนียมีอันนี้ด้วยนะ มีการใช้อะไรนะ โคตรลับโคตรลับโอ้ยติดเปิดThe UC exchange is a great place to buy your weapons. Just make sure to keep them full. โอ้โหมาอยู่ซะบนเลยพี่ Sidonia, what a dump. เป็นไงบ้าง You lost? Or just come to ask an out-of-work miner how his day's going? คุยกันได้ไหม Only good thing worth talking about these days is sports. Speaking of, looks like the Galactic Raiders are the #1 pick for the Universal Championship this year. Laser Derby. Damn right it is. I heard they were sending someone new. Nice to see you made it. I have information on a deal being proposed between Infinity Ltd and Deimos Stockyards. It's my belief that your employers would be highly interested in the details. So I'm upping my price. It's steep, yes. ขึ้นเฉย But that is why I'm also offering a little side job if you can't pay up. โอ้มือเลยเหรอเขาให้มา1,000 เอง เดี๋ยวต้องคุยกันสิ For this little tidbit? Believe me, I know exactly what this is worth. น่าคุยกันเถอะ This isn't getting us anywhere. 4 แม่งเลยอะ When you put it... All right, I'll lower the price. But that's my final offer. Unless you may prefer the side job now? เท่าไหร่ 8,000 โอเคสายจ็อบเถอะ You're ไม่ going to จ่าย like it. ปีตังค์นะแต่กูไม่จ่าย As you may guess, being an informant is not without its risks. I've heard there's a merc in Saturn's orbit who'd like to cross my name off her list. Melai Liskova. If you take her out and bring me her gun as proof, I'll consider my fee to be waived. ไมล่าคือใครอะ She's a freelance mercenary. Used to work for Inception Technologies. But she likes her independence, so she went into business for... She specializes in killing for the right. Right. เป็นฮิตแมนโอเคไปหาก็ได้ You're doing me a tremendous favor. Just know she won't go down. Malai's ship is called the Datura. Like I said, you can find her in orbit around Saturn. Just remember to bring the gun. เอาปืนกลับมาด้วยโถ
ยานระเบิดแน่เลยวะ That's more like it. So, tell me what you're doing here. I'll decide whether or not to strip you for selfish. มาหาไซมอนอยู่ใช่ไหม I'm looking for a lot of people, and none of them. เราจะมาช่วยชีวิตคุณ Oh yeah? From what? You're the only thing around here that looks like a threat to me. So, give me. คุณรู้ได้ไงอะ If you think I'm answering any question. ก็จะคุยกันหนอนถ้าไม่ใช่ฆ่ากัน How about for me killing you? Huh? Don't think I couldn't take you out if I wanted to. โอ้โหแค่เอาปืนมาให้พอแล้ว เกรดคืออะไรอะ What are you, a therapist? It's ไซมอนไม่ปล่อยเหรอ it'd be nice to be able to relax a bit. ไซมอนมันจะหยุดแหละ But just how do you propose we manage that? Because I intend on staying very much alive. ก็แค่อยากได้หลักฐาน I have my ways. ไซมอนอยากได้ปืนอะ He wants the very thing that protects my life. Of course he does. He knows I would never. All right. You can have Ember, but you'll have to come aboard to get her. You have my word you won't be harmed, for whatever that's worth. โอเค ไม่ต้องยิง ก็ดี ดอก บอด เตรียมพลังไว้ก่อน แล้วก็เซฟด้วย อุ๊ย ทุกโลกฮึบสวัสดี I'm impressed. Simon managed to find someone with guts to come after me. I suppose it shouldn't surprise me that he wants Ember as proof of this. He knows I'd never part with her. เอมเบอร์เป็นไงอะ Ah, the first time Ember and I met, she was pointed right at me. And then backfired on the gloating bastard who thought he'd won. ปืน She saved my life more in my line of work. We're always in and out of the fight. คุณเป็นไซมอนเป็นอะไรกัน We ขึ้น were a thing for a while. Until the coward sold me out. I'm sure he regrets it, considering I survived the attempt on my life. And now, I live to blackmail him and make his life a living hell. So if Simon told you I wanted him dead, it's a lie. I want him very much alive.
โอเคต้องการให้มีชีวิตอยู่แล้วก็ Oh, will you? เอาปืนไป You เลยแล้วกัน really think I'd let you just waltz onto my ship and I'd hand her over? If you knew anything about me, you'd know honesty isn't my strong suit. ไม่เลย The only truth here is that I've intended to kill you since the moment you set foot on my ship. ทำไมต้องเฮลก่อนล่ะ ถ้าอยากมีชีวิตอยู่ก็คิดดีๆนะ I'm pretty sure I've already made up my mind. As much as I love her, you're right. Perhaps I've acted a little too hasty. Okay, fine. You've compelled me to hold up my end of the deal after all. You get Amber, I'll disappear. Besides, I like to think of this as just a temporary arrangement. She's always found her way back to me before. Why should this time be any different? ทำไมฉันจะเชื่อคุณได้ I ล่ะ already gave you Ember, and the truth is, you don't. Something you may want to keep in mind next time you make a deal with a total stranger. โอเค Oh, don't worry. I see this as some well-needed, dare I say, deserved time off. I'm looking forward to the fresh start. I guess Simon chose wisely. For once. Now get off my ship. ไปเลย I've got an identity to arrange and a vacation to plan. ไปเวเคชั่น ดูปืนเอมเบอร์นี่มันเป็นปืนอะไรอ่ะอ้าอย่างสุดเลยไปวาร์ปกลับเลยได้ไหม วาร์ปกลับในยานคนอื่น This is United Colonies space. Maintain current course while we scan for contraband. ไปลงไม่ต้องสแกนด้วย And we're done. แล้วก็ลงจอด Always nice to kick back at the broken spear after The Lex condos aren't anything. เปิดเอาปืนมาละนี่แซมมอนเอาไปเลย Look who survived the devil herself. Well, either that or you decided to pay up. จ่าย เอาปืนไป So, that lying she-devil finally got what's coming to her. I've been looking over my shoulder for the past 5 years now, just wondering when she'd show up to put a bullet in my chest. เขาไปแล้วอ่ะ แล้วเอมเบอร์ล่ะเอาไง I haven't given it much thought. The truth is, I never thought I'd see it. The only thing I know for sure is that I'm sure as hell not going to use it. ไม่ใช่ดีกว่า โอเค เธอไปแล้วแหละ A world without Malaya Liskova. It's strange. I always imagined I'd be happy knowing she's gone. Perhaps I've been running so long now that it will just take time for the relief to set in. You know, why don't you keep that gun of hers? I think it's time I left the past behind. ได้ปืนด้วย โอเค Yes, let's. Enough about the past.
The information I have is on a deal for something called Project Dominion. Project I'm Dominion giving you 2 slates. They contain surveillance and interaction data for Stanley McMillan, the Infinity rep, that I obtained myself. I'm also giving you a 3rd slate because you're going to need to download the files on Project Dominion off his computer yourself. โอเคต้องไปอันนี้เลยเหรอ Nice doing business with you. Adhering to this law is imperative in order to avoid unwanted infestation. Thank you for your cooperation. ตึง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  It turns out the common ever-present pest, known as the heat leech, is actually the larval stage of the terramorph. A plan is formed to use a natural predator of the terramorphs and their larvae, a creature called an Atheles, to combat the threat. Citizens are urged to immediately report any heat leech sighting to local officials to have the creatures removed. I'm trying to cut down on Given the stakes, the plan is to hunt heat leeches and terramorphs into extinction, and to make terramorph attacks a thing of the past. Sometimes that's just how things are. ต้องอ่านก่อนเหรอต้องอ่านด้วยเหรอสเก็ตด้วน What the hell are you doing in this dump of a city anyway? You draw the short stick at work or what? Infinity sent me to get Deimos to bite on a deal. He's even got a catchy code name. Project Dominion. Project Sounds like Dominion. world domination to me, buddy. I'd buy into that in a heartbeat. เข้าออฟฟิศง่ายๆเลย Project Dominion is the real deal. We ought to be selling this. I'm a bit busy at the moment. Inception. Lots of Quantum. business operations. Hell, you should be in the Astro Lounge making Ryujin Industries beg for that tech. Ha! That'd be the greatest irony of them all, but not this baby. Dominion is finally gonna put Infinity first. We'll beat Ryujin at their own game. Meeting Inbox แฮกเบิลเหรอต้องแฮกเบิลเลยเหรอดับเบิลแฮกกว่าดาวน์โหลดดึงไปเข้ารหัสด้วยว่ะต้องมีอะไรรับหลังแน่เลย บินกับหอคอยดิวจินขึ้นไป Exec Office เลยเหรอRyujin CEO is no joke in the boardroom. เซฟก่อนเดินเข้ามาเปิดประตูฮัลโหลมีดิจิพีตรงนี้ด้วย Well, that took longer than expected. นานเหมือนกันนะ I hope whatever information Simon had was worth it.
เอ่อโปรเจกต์ดูมิเนียนอะ Project Dominion? That can't be right. Give me a moment to run a decryption. Let's ไป see. ดีคลิปเลย Got the key, deciphering, and done. เร็วไปไหมพี่ Well. Looks like our friend Simon wasn't joking. Project Dominion isn't an Infinity LTD prototype. It's one of ours. เป็นของเรา They didn't even bother to scrub the name, meaning someone never thought they'd get caught. ไม่เคยโดนจับ Come with me. Masako needs to hear about this. ตามกันสิมาซาโกะไปหามาซาโกะเดินไปไวได้ไหมอ่ะ I've got my eye on you. อุ้ย Hey, Ularu? What is this about? Who is this? วันนี้เป็นใคร This is our latest junior operative. I sent him on an assignment to rendezvous with an informant. But here's the real news. Infinity LTD has gotten their hands on Project Dominion. Impossible. Not only that, they're trying to sell it under their own name. Of course they are. We need fines to investigate this immediately. Since you found this information, I am trusting you to help investigate. You see, Project Dominion is confidential. It requires a high security clearance to even know it exists. If Infinity LTD has obtained any information on it, that means we have a very well-connected mole within our corporation. มีหนูไม่ใช่ดิตัวตุนทำไมฉันล่ะ Because you exposed this information, I have little reason to suspect you. That won't mean you'll be exempt from investigation, of course. I want you to go see Dalton Fines, our chief security officer. I'll send him the details. You've brought an enormous security violation to our attention, so I trust your help in any way possible. And thank you. Some operatives may have seized this as an opportunity for extortion. It's good to know your loyalty lies with us. โอ้โหหมื่นแบ็กกราวด์เช็ค Don't screw this up. Lovely Miss Amada. How can I help? Cut the crap, Dalton. I'm sending an operative your way, along with some files to your computer. I'll be ready. Not for this one, but I trust you'll get it done. I hate waiting. It's just more time to doubt myself. เข้าไปข้างในโอ้พี่ Good. You're here. มาแล้ว So, thanks to your work in Sidonia, I'm told someone here has leaked information on Project Dominion to our adversaries at Infinity LTD. A mole within the company means a failing in my department. We're initiating Security Directive Theta, which means a full sweep of every employee in this building, Masako and myself included. เกิดอะไรขึ้นล่ะ Investigate yourself เลยเหรอ It's certainly a failing. But for now, we're focusing on redemption. Directive Theta has one unique case, and that's Ularu Chen. ราชิน The directive calls for a specialized programmer known as Nix to investigate her. But he'll need your assistance for an unusual assignment.
ป๊บนึงโอเคเน็กนี้เข้าใจใช้เชื่อได้ไหม Trust here. Think more in terms of mutual benefit and leverage. And in this case, it's mutual benefit. Nix will be giving you a program to run on Ularu's computer that will pull any data needed to prove her guilty or innocent. Your job is to infiltrate Ryujin Tower as an anonymous outsider in order to run this program completely off the books. This means your keycard will be turned off, and the security guards in the building will consider you to be trespassing. โอ้โหเขาการเอาเข้าฉันเดินไปไม่ได้เหรอ Theta requires utmost secrecy for success. We don't know what connections the mole may have, so we can't risk informing. Okay. At least one of us is. In the meantime, I'll ensure all non-essential employees, Ularu included, have left the building, claiming routine security maintenance. During that time, I'll be unlocking access to the tower's ventilation system, which you can utilize to help avoid detection. I'm also issuing you a disruptor, which should help in avoiding casualties should a worst-case scenario turn up. Okay. Good. No one can know about this, not even our own guards. So stealth will be of utmost importance. You'll meet Nix at Madame Sauvage's place. He knows Directive Theta has been enacted. ต้องสเตลสุดๆเลยสินะก็ว่ามันมีช่องแอร์ทำไม ไปไหนเนี่ยไปที่ meeting place next นีออน Outside's a bad place for tourists. เอ้ยไม่จู่ๆมันควันแสงเป็นอย่างนี้มาที่ผับอีกแล้ว I'll never leave Neon. For someone in my business, there's no better place. สวัสดี You got an appointment? 'Cause if not, consider this area reserved. appointment อะOh yeah, Dalton's little errand runner. I've written up a program just for the occasion, but as Ryujin knows, it's yours for either a price or a favor. หัวหน้าลดราคาหน่อย Oh, I'm pretty sure it's not. A break in Neon. Well, now that. Not buying it. Now pay up. แล้วเฟเวอร์ล่ะ While you're snooping around in the tower, I just need you to hit up one more workstation on the way. It's Camden Shows. Just run the same program on the slate I'll give you, and you're good. It's that simple. โอเค เดี๋ยวเอาเอาไปชิมแอนโชว์ That's between me and another client.
But you can bet if someone wants something in old Camden, it's not because they like him. Okay. I hoped you'd see it that way. Like I said with Camden, all you've got to do is run this little beauty on Alaru Chen's computer, and the program will take care of the rest. Once you're done, bring the slate back to me at my place. Whatever encryption Alaru has is bound to take some real work, more than my little setup here can handle. Okay. It's nice to see you know more than just sneaking around and talking a good game. Here's the slate. I'll be waiting. Ding. เข้าไปที่ริวจินมันข้างบนนู้นน่ะ บนเหลือเกิน It's a bad place. มาร์กไปซะบนเลยอ๋อเข้าลิฟต์ไม่ได้หรอWhatever you need to do, it can wait till tomorrow. โอเครอพรุ่งนี้รอถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมโอเคพรุ่งนี้ก็ได้ หมดเวลาพอดีเขาบอกให้รอพรุ่งนี้อ่ะ มีทางบอกได้ไหมข้างบนใช่ปะตรงนี้มีบันไดก็เดินขึ้นไปเลยโอ้ยควันเอาจริงต้องไปทางนั้นจริงดิโอเคโอ้ตกนั่นแหละขึ้นจะถ่ายรูปอย่างนั้นแหละวันนี้แค่นี้พอแค่นี้ก่อนละ เขาบอกว่าให้กลับมาพรุ่งนี้ เชื่อยามแล้วเจอกัน